Naga Meecham Taruk Hatkhibadu Achouba Asoibani Amasung Ngakpiyu Haina Kuki Council na Fongdorakli. Mamang thagi tarang doida Kangpopi District ki Leilon Wi-Fi khulgi nupi singna hana faraba matungda mamit amasung makhut punsilaga Kuki terrorist khutpu amada kusinakibadagi Naga Meecham Tarukpu mihathina hatokhiba thodok adu khwadigi chawba Asoibani Amasung Ngakpiyu Haina Kuki Council gi Chairperson na Paumi Singda Fongdorakli. Churchampu District Pangthokpa Paugi mifam amada mahakna wafam asi Fongdokladuna Achouba Asoiba asigidamak Kuki furuki mahut sinduna Ngakpiyu haizakhibaga loidana asigumba thodok thohankiba miyoi singbusu yaningdaba Fongdokhi. Paugi mifam asida mahakna Naga Meecham Taruk Hatkhibadu thodok adu Achouba Asoiba amani haidaduna thodok adu emotion gi wamada thokibani. Thodok adubu ehakna akanba maungda yaningde masigidamak lale amasung aigi miyanggi mahut sinduna Ngakpiyu haijari haiki. Mahakna makha taraduna asigumba thodok sing asi tangkhul naha amana luchingba miyoi singna Kuki gi miyoi ani hatkhiba Kuki gi maikaida fazinduna thamkiba miyoi kunmathoi hana thadokpagi thodok thokiba amasung ambush tawduna pastor ahum hatkhiba aduga atopa marina sohankiba thodok singdagi thorakpani haiki. Panbayabadi Naga Meecham Tarukti Haksang Thasigi Tarada Leilon Wi-Fi Khulgi Mafam Amadagi Fangkibani. Amaromda Kuki gi lup singna chahi asigi February da Naga amasung Kuki gi marakta khut thoknaba haurakibadagi Kuki furuki miyoi taramari hatkre amasung yum kayana mai thakre hainasu claim tawrakli. Paugi mifam amada sarugyakiba Buwalzongsu NSCN IM amasung ZUF Kamsong yauna Meecham Singda attack chathaba militant group singi mathakta akanba thabak lokhatkadabani makhoibu changjafam pibani chingnaba mafam singda akanba investigation chathagadabani hainasu Paumi singda Fongdokhi. Loinana naga taba mafam singda changsilakliba lambi thingbagi khongjeng sing handok handuna mahausagumna analaying chana thaknaba potlam hidak langthak amasung thau yauna irangna sohalaba miyamda fanghananabagi thabak lokhatkadabani hainasu Fongdokhi. Out of emotion that I really criticize it, but however the world, our country has labeled a Kuki as a very wicked tribe or a very bad tribe. But I would like to clarify that since the conflict with the Nagas of Manipur, I would like to question the government, the people of India and the people of Manipur and the Nagas as well. Because initially this conflict started with one drunkard Tangkul boy who was beaten up and was in fact taken up to the village authority to apologize as per the custom and tradition. However, due to outside interference, that could not happen, and I'm very sorry about this. So all this started with all these things, and then later on, two Kuki men were killed, and then on the other hand, the Kuki who has held hostage of 21 persons has been released without any condition. Then again, there is an ambush and which killed 3 pastors as well as injured 4. That trigger and with emotion, as I've told it earlier, as I've said it earlier, they have killed out of emotion. I'm very sorry for that, and I apologize on behalf of my people. But let's see, till now, our village has been torched and 14 people have been murdered by the Kachanagas and the Tangkuls till so far. Whereas we have killed out of emotion that 6 Naga civilian. Imagine, who has caused more murder, who has torched more villages up till now and so far and even today. I like to point out that in Ukul,
Kukizou villages has grouped themselves in 3 places, that is in Chasat, Paikuk, and IC. And the Tangkul Nagas refuse to sell the essential goods such as grains, dals, or medicines to the Kukizou people. So, at this time when I see all these things, I've requested the governor, of course, no doubt, some rices and dals has been given to them. But that was not sufficient. Now they are still struggling with this.